Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. Akka ala tettwalim, ass-agi xedmeɣ-d rruz akked d lpuli di lfur. Akka ala tettwalim, voilà. Yani ifarsi si daxel. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, ddmeɣ-d dagini akken tettwalim tayaziḍt. Nettoyiɣ-tt irkelli, ad tt-id-ǧǧeɣ de côté. Walit-d acu i d-heggaɣ. Walit acu i d-heggaɣ. Dagini ṭṭfeɣ tibṣelt, gezmeɣ-tt d tamecṭuḥt, tifelfelt. Voilà, tifelfelt, taṭumaṭict, ticcert, akka akk i tt-gezmeɣ, ḥawleɣ-as kan, c'est juste ḥawleɣ-as ticcert. Voilà, akka la tettwalim. Dagini ad t-ɛeqreɣ, bien sûr, ad s-xedmeɣ, ad t-ɛeqreɣ akk ar daxel, ad s-xedmeɣ lkemmun, sɛiɣ dagini lkemmun, ad s-rnuɣ ciṭ ifelfel aberkan, ur s-ttḥawaleɣ ara. Nniɣ-d wagini, tagini d la farce, tagi d la farce ara s-xedmeɣ daxel, ad s-xedmeɣ ciṭ n lemleḥ, ur s-ttḥawaleɣ ara lemleḥ parce que isem-is twalam ad yeww, ad yeww akk wayen nniḍen di lemleḥ. Acu sɛiɣ nniḍen? Voilà, sɛiɣ ifelfel azeggaɣ. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ kan n skenjbir. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lkuri. Nniɣ-d ar daxel-agi-ni ciṭuḥ, ciṭuḥ kan. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ lkurkuma. Bien sûr, ḥemmleɣ ad xedmeɣ lkurkuma. Twalam-iyi-d. Voilà. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n la moutarde ar daxel akkagini. Ad s-xedmeɣ taɣenǧawt tamecṭuḥt kan akkagini n la margarine. Voilà, ad rnuɣ ad s-smareɣ ciṭiṭuḥ kan n zzit. Voilà, ur ttḥawaleɣ ara yani zzit, imi s-xedmeɣ la margarine-agini. Dagini ad ṭṭfeɣ iferrawen imecṭaḥ, isem-is, ma ẓriɣ isem-is akken i ttuɣ-t, isem-is akken tagini. Voilà, d le thym, ttuɣ. Voilà. Dagini acu sɛiɣ? Sɛiɣ iferrawen n rrend. Ḥawlet-as, wala acḥal i s-d-ddmeɣ s uqettun. Dagini d le romarin, iklil lǧabal i s-qqaren s taɛrabt, s teqbaylit, ur skiddibeɣ ara fell-awen, ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara isem-is. Voilà, ad mélangiɣ yakk akkagi. Wagini yakk tura, acu ara s-xedmeɣ? Ad ɛemreɣ yis aɛebbuḍ-agini. Voilà. Ad xedmeɣ yurkelli ar daxel-agini, ad t-ččareɣ. Et voilà, walit, dagini ɛemreɣ-t. Hata, teẓram neɣ ala? Ɛemreɣ-t, wali, ha, almi ɛemreɣ-t mezyan, qebreɣ-as aɛebbuḍ-is. Dagini deg uḍebsi-nni kan, kkseɣ-d apuli-nni ar uḍebsi nniḍen akka. Dagini deg uḍebsi nniḍen, ṭṭfeɣ snat tbeṣlin, akka s-xedmeɣ lkuri. Dagi tura ad xedmeɣ la sauce i rruz-nni. Xedmeɣ lkuri, dagi ad xedmeɣ lkurkuma. Voilà, ad xedmeɣ ciṭiṭuḥ kan n skenjbir. Akken teẓram, yessiqsiḥ skenjbir aṭas. C'est juste ciṭiṭuḥ kan. Ad s-rnuɣ ifelfel azeggaɣ, parce que la sauce rouge ara d-teww. Voilà, ad s-rnuɣ ifelfel azeggaɣ. Nekkini ur skiddibeɣ ara, ḥemmleɣ aṭas, aṭas n lkemmun i lecɣal-agi yakk. Ad s-xedmeɣ taɣenǧawt tameqqrant n lkemmun. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan ifelfel aberkan. Voilà, ad s-rnuɣ taɣenǧawt tameqqrant. Voilà, tagi d taɣenǧawt tamecṭuḥt. Safi, ad xedmeɣ snat tɣenǧawin akkagini n ṭumaṭic, n ṭumaṭic tbewwaṭ. Ṭumaṭic tbewwaṭ akk i s-neqqar, neqqar tara, mačči akka i s-neqqar. Voilà. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ, bien sûr, n la margarine, d ciṭiṭuḥ n zzit. Voilà, ciṭ n la margarine, ciṭiṭuḥ n zzit, bien sûr ad yeqlu, hata, ur s-nettḥawal ara. Ar dagini, ad s-d-rnuɣ le romarin-nni iḥemmel mliḥ, voilà, iḥemmel rruz akkagini. Ata, ad s-rnuɣ zɛiṭra. D zɛiṭra wagi, non? D zɛiṭra, d zɛiṭra wagini. Zɛiṭra, d le thym neɣ zɛiṭra. As-qqareɣ i Sara-inu, acu-t wagi? Oui, oui, d zɛiṭra wagini. Hatah, hatah, yeɛni d zɛiṭra. D le thym normalement i s-qqaren. Ad teqqar Sara-inu, yak tẓakent-asen-ten-id. Ah, ẓrant acu-t. Voilà, je mélange. Acu ara xedmeɣ tura? Tebɛet-iyi-d. Dagini ṭṭfeɣ-d takukuṭ. Ad tt-smerɣeɣ ar ɣur-s, ad tt-smerɣeɣ akk ar ɣur-s wagi. Voilà. Hata. Cwiya, ad nexdem wagi, ad xedmeɣ aman, ad t-id-smareɣ. Voilà, tura dagini ad ṭṭfeɣ tayaziḍt-nni. Voilà, ad tt-rreɣ, ad teqlu akka yid-s. Ad teqlu, mi tewwa, mi teqla bien yiwet n lǧiha, ad tt-xedmeɣ lǧiha nniḍen, ad tt-qelbeɣ. De toute façon, ad wen-d-zakneɣ étape par étape. Akkagi dqiqa tetteffeɣ-d ay ack-itt. Et voilà, rniɣ-as, qelbeɣ-tt-id, qelbeɣ-tt-id. Dagini ttuɣ, a lmumnin n Rebbi, init-iyi-d tura ayaziḍ ad d-yeww mebla lemleḥ. Init-iyi-d tura ma yella wara t-yeččen. Anwa ara t-yeččen? Voilà. Ad s-tḥukkeɣ am akka deg lemleḥ-agi-nni, ad t-yekcem akk ar daxel. Yeɛni twalam xedmeɣ-as daxel. Umeɛna drus. Voilà, ad yernu ad yeqlu yakk akkagini, ad kemmleɣ. Et voilà, d acu ara s-rnuɣ dagini? Ad s-rnuɣ nekk ẓrudiya, ttarraɣ-tent akkagini, après ad twalim acu ara s-xedmeɣ, zakneɣ-awen-d déjà. Dagini deg uḍebsi-nni kan i d-ddmeɣ azemmur deg congélateur, ad s-xedmeɣ akka, d ayen yeqla tura serɣ aman. Nniɣ-awen dagi ad uɣaleɣ ad s-xedmeɣ aman. Selt-iyi-d. Kul, chaque le bol, chaque le bol, chaque un bol n rruz, ad s-nexdem rebɛa n les bols n waman. Akka nemsefham. Yiwen n rruz, ad s-xedmeɣ rebɛa n les bols n waman. Voilà, kul yiwen après d le bol-ines. Nekkini dagi aql-i qasseɣ-d dagini. Nekk les bols-inu meqqrit ciṭuḥ. Voilà, ur skiddibeɣ ara kan, isem-is, arraw-iw ḥemmlen rruz. Yeɛni ad sen-ssewweɣ lfaḍur imensi. Imensi lfaḍur. Voilà, walit amek i d-teffeɣ la sauce-nni. Dagini tura ad ǧǧeɣ kan lpuli-yagini. C'est juste kan ad s-ɣelqeɣ takukuṭ. Ad d-tṣeffer kan akken deg-s waḥed akka 5 dqayeq ilhan. Ur t-ttaǧǧaɣ ara upuli-yagi ad yeww arkulli alamma tewwa ẓrudiya alamma. Ala, c'est juste kan nniɣ-d ad t-id-tekcem kan ciṭ tiwwi, ad t-id-kkseɣ. Dagini ad uɣaleɣ ar rruz-nni. Walit amek ara s-xedmeɣ i rruz. Walit amek ara s-xedmeɣ i rruz. Hata. Yeɛni nekkini nniɣ-awen, nekkini ɛini mizani. Dagini, awen-nniɣ-awen, xedmeɣ nekkini dagini kilu. Ẓriɣ kilu acu n le bol. C'est pour ça i qasseɣ. Ad tt-sneqseɣ kan ciṭuḥ kan, ad tt-sneqseɣ di kilu. Dagini amek i s-xedmeɣ, ṭṭfeɣ aman, ad ḥmun kan ciṭuḥ. Balak anda ten-tesruɣuyem, c'est juste ad ḥmun. Walit, walit, walit amek i aman-nni icebḥanen, hata. Walit, ur gezzmeɣ ara la vidéo, la vidéo, s zzux, a yemma. Ala ayen i ɣ-d-iṣaḥen d zzux, ad d-ddu, normal. Hata, walit amek. Ha? Dayen ta, dayen tura ad t-suddmeɣ. Dayen, walit, ha, c'est juste ad s-d-kksen kan waman-agini. Hata, ad t-suddmeɣ rruz-agini, ad t-rreɣ ɣer tseksut, ad yudum. Et voilà, ad t-ǧǧeɣ ad yudum akken i waḥed 10 dqayeq. Ccɣel ad yudum yakk mliḥ. C'est juste kan le temps deg wacu ara d-sqecreɣ ticcert, ad d-heggiɣ yerkulli amek ara s-xedmeɣ. Voilà, dagini acu ara xedmeɣ? Ddmeɣ-d ticcert, taɣenǧawt, même pas taɣenǧawt n la margarine, rniɣ lmeɛdnus. Voilà. Acu ara xedmeɣ tura? Rruz-nni, walit-t amek yekkaw. Ha-t-an rruz-nni yekkaw. Mačči yekkaw, yudam-iyi. Bon, deg ukessar-agi-nni, tafem mazal, yeɛni, ur yudam ara mliḥ. Umeɛna, icqa-yaɣ. Voilà, ad t-xedmeɣ akk akka. Voilà, dagi tura ad mélangiɣ kullec. Voilà, la margarine-nni tura ad tt-nerr ar daxel-inna, c'est juste kan, de temps en temps, akkagi akken i waḥed 5 dqayeq. Le temps kan deg wacu ara wen-d-ifsi la margarine-agi-nni daxel n lfur, tekkset-tt-id. Kkset-tt-id, kkset-tt-id kan yiwet n tikkelt. Rwit-tt akk bac akken tusma ad yefsi la margarine-nni, ad yekcem yakk di rruz-agi-nni. Rruz-agi tura acu ara s-xedmeɣ? Ad t-rreɣ ɣer daxel n lfur, ceɛleɣ-as à 180 toujours nekk lfur-inu. Ad t-ǧǧeɣ, tzemrem ad d-tinim am akken-nni ad d-igriyi ciṭuḥ rruz-agi-nni. Akka, voilà. Ad t-rreɣ ihi ar lfur. Et voilà, nniɣ-awen-id ur ten-ttaǧǧa ara ad yeww, hata. Walit dagini acu xedmeɣ, twalam leɛqaqer-nni yakk i s-xedmeɣ ar daxel. Xedmeɣ-as-ten-id ar da, voilà. Acu s-d-rniɣ ar dagini, bon, ciṭuḥ n la margarine, ciṭuḥ n zzit kan kiki bac akken aɣ-yilwi. Rniɣ-as-id taɣenǧawt tamectiṭuḥin-nni kan n lqahwa, tamemt, ur wen-skiddibeɣ ara, d tamemt ilhan i s-xedmeɣ. Ayɣer? Bac akken aɣ-s-yefk tezweɣ ilhan. Voilà, ihi ad s-id-xedmeɣ yakk akkagi, ad s-id-sɛeddiɣ akk akka. Voilà, dagini rriɣ, ad t-rreɣ akkagi, walit, tebɛet-iyi-d. Ad t-rreɣ ɣef lǧiha-yagini. Kkseɣ-as-d ciṭuḥ n la sauce-nni, nniɣ-awen dagi ad t-rreɣ ɣer lfur. Mazal ad t-rreɣ ɣer lfur, deg-s ad ikemmel ad yeww, deg-s ad d-igriyi sufella. Après, mi i d-igriyi yakk akkagini sufella-yagini, ǧǧiɣ ciṭuḥ di la marinade-nni xedmeɣ. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, xedmeɣ-as aṭas, aṭas n ticcert ar daxel-agi. Ḥawleɣ-as ticcert, mačči d la marinade-nni kan, rniɣ-as ticcert, mačči d les épices-nni kan. Ihi, ad t-rreɣ ɣer lfur, ad yi-d-igriyi di lfur. Ccɣel, deg-s ad ikemmel ad yeww, deg-s ad yizwiɣ. Voilà, dagini, di tazwara qbel kkseɣ-d rruz-nni, pas la sauce-nni. Rniɣ-as, rniɣ ceɛleɣ-as i tkukuṭ, ikemmel yewwa segmi i d-kkseɣ akken lpuli-nni. Walit-iyi-d amek i s-xeddmeɣ nekkini i ẓrudiya. Ama xaṭer neɣ muc ad d-slen warraw-iw, lukan ẓran tella ẓrudiya di lmakla ur tt-setten ara. S tuffra kan ala d-heddreɣ. Amek i sen-xeddmeɣ imir? Ttfettiteɣ-as, nettak-as kra n wayen ara d-ssewweɣ. Ad sen-ttɛerrabiɣ neɣ ad tt-xedmeɣ akkagini. Après, setten-tt. L'essentiel ur tt-walan ara. Et voilà, walit ar rruz-nni amek i yebda iddur-id ciṭuḥ. Acu ara s-xedmeɣ tura? Ad s-id-semreɣ qbel ẓrudiya-nni. Neɣ mulac. Wellah, ma ur d-zwareɣ ara deg-s ad tt-ttuɣ. Tikwal acḥal iberdan i tt-ttuɣ, alma d après i s-tt-rnuɣ. Sselt-d kan tura dagi ad susmeɣ. Sselt-d ar la sauce-nni, sselt-d. Teslam-as-d amek ala ixeddem. Voilà, ad s-d-kemmleɣ akk akkagi la sauce-nni, ad s-tt-id-smareɣ. Ccɣel mi ara d-yexdem akkenni rruz-agi-ni, ccɣel ma d-igriyi ciṭuḥ, ad d-iduri akken ciṭuḥ, après ma s-tesmireḍ akka la sauce-agi, ad s-tesmireḍ ad yettess, ha, wali amek i tt-yettess. Et voilà, walit amek yeččur d aman. Walit amek yeččur d aman. Yani xedmeɣ-d déjà la vidéo n rruz, akken i wen-d-nniɣ kan des fois, les vidéos-nni akk timezwura ur d-ssefhameɣ ara mliḥ mliḥ akken iwata lḥal. D tamusni, simmal ad txedmeḍ lḥaǧa, simmal ad tt-tissineḍ. Dagini, sya ad d-ssefhmeɣ akken iwata lḥal. Twalam, walit amek imeɛmeɛ rruz-nni. Akkagi ad t-rreɣ ɣer lfur nnefṣ n ssaɛa, tiqqit n waman ur tt-id-ttafem ara. Walit amek yeččur d aman, walit amek yeččur d aman. Twalam amek yeččur d aman, ad t-rreɣ ɣer lfur, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ya Allahut! Et voilà! Walit amek i d-yewwa. Wala atan mazal ur t-tuciɣ ara, ad t-id-xedmeɣ zdat-nwen. Walit amek yeswa, walit amek aɛeqqa, walit aɛeqqa. Ha, ulac anṭaḍ, ulac, walit-t. Hata. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, nekkini rruz, ad wen-d-iniɣ kan, ttaɣeɣ-d win akkenni n lmizan, win ay ifuren n lmizan. Et voilà, walit lpuli-nni amek i d-yeffeɣ. Attan la sauce-nni s-xedmeɣ akkenni, yerna iḍegger-d la sauce, la sauce-agi-nni ad tt-nexdem i rruz ihenna, win yebɣan ad iseqqi, walit amek i d-yeffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, c'est juste kan ad wen-t-id-lliɣ. Voilà, c'est juste kan ad s-kkseɣ lexyuḍ-agi-nni. Voilà, ata kkseɣ-as-id. Walit ar win n daxel amek i d-yewwa. Nekkini ḥemmleɣ tura, d wagi n daxel ara ččeɣ, ur tetteɣ ara rruz ihin, d wagi n daxel ara ččeɣ. Yetteffeɣ-d d ttewḥid, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, atan rruz-nni i d-xedmeɣ ihi, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n la sauce akkagi. Walit amek i d-yeffeɣ, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo-yagini, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben i wen-d-xedmeɣ ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit, ma yebɣa weḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.